Shalom, horas dihita saluhutna, damang dainang, nahina hulungan nami di bagasan Yesus Kristus. Tarlumobi, shalom tuamang pandita, naposo ni Tuhan, shalom, Shalom. shalom, Shalom. puji Tuhan. Sehat doita sude, boy hita, mangulahon Advent Batak Ministry, di parsejarata parsejaran paduahon. Uluan ni parsejarata amang dainang, di YouTube Advent Batak Ministryon, parsajaran paduahon uluanna mananda de Batak. Omma parsajarata di bagasan saminggon. Ayat sa pilota, Yohanes 10 ayat 3. Didok sangonon. Alay na mananda ho, di bata na sasadai, na sitongi, doho Jesus Kristus na sanumurong. Ido hanguluan na saliling-liling na. Sonari martangi ang mahita amang dainang, tapangido maharani amang pandita, hutasoit tangiang pamuhay di parsajarata. Martang yang mahita. Pinuji pinasangak maho ale depata Jehovah na sumurun na di banua gicang di surga. Apalah di bagasan pertikian onale Tuhan. Rodo hami mamuji patsangap pengguar muna badiai. Marhite parsejaran sekolah sabat na paduahon di triulan paduahon onale Tuhan. Bongok maho marhite tor di perbadia tua depan nami. Asa manorangi pikiran nami. Ubotosa persejaranon jala mangulah hocale Tuhan. Pasu masudia le Tuhan. Naubiki asa sarbarita nauli marhite persejaranon jonok harorom na padohalion mangalap pamir kana porsia di holi Tuhan. Ai di bata parahon atong pasu masaluhut na akka naposom nalau manariason hatan. Jala marpamati mahodia dosa pangalasyon nami. Jala surat maguar nami di buku pustahan uluan. Sadohot kami parjabar di harajam musaliling-liling. Atong ali Tuhan jakum matang yang namion. Marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maulia tema di amang pandita hutasoit, ang bayat tangiang pamuhay di parsajarata di parsajaran paduaho. Songon sabat butari, adorang tamasuk di parsajarata di bagasan saminggon, didok sangonon sabat butari, taruli pangatusion na torang diparangi ni debata, ido ojahan partalian na togu dohot ibana. Ido dalanna di minggon nawing parsajarata dohot manat dia na pinasahat ni Bibel di parangi ni debata. Uhud marningot ia haholomon hinorhon ni pangatusion na lipe maradopon debata na mengukupi portibion. Sonari marsajar mahita amang daina na hinolongon nami di bagasan Yesus Kristus
di YouTube Advent Batak Ministrion ta parsajarima di bagasan sa minggon. Sonari masuk mahita di parsajarata di hari Minggu. Ima nari patorang amang pandita pasarib. Suku-sukun di amang pandita pasarib. Ahado sakka ni Lucifer di bagasan pakkateonna dohot si Hawa. Baru paduahon gabus dia do na pinasahat na tu si Hawa di parangi ni debata. Upasat tami matu amang pandita pasaribu mardongan mauliate. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma tong di suku-sukun ni padita si manukalit. Ahadu sangka ni si Lucifer di bagasa pagkatayon na dohot si Hawa. Gabus dia do na pinasahat na tu si Hawa di parangi ni debata. Jadi persejarata damang dainang pemirsa Advent Batak Ministry di bagasan sadarion ima persejaran hari Minggu ima namar judul gombaran na torang di debata. Damang dainang nani halongan di bagasan Yesus Kristus Bibel takas patuduhon songon dia gambaran ni debata namasay sitong. Torak sisutu jala naso maruba ima na dipasaha ni Bibel tuhita damang dainang. Sadok isi ni Bibeli margogo mangukap hire-hire na buni na mangukapi portibion na pataron sian sohaidaan. Laho patuduhon sian dia do hahormotta jala lautu dia do hita. Jala di ujungna lau patuduhon ise do na marhuaso na dihasianganon jala songon dia do ibana sasitong. Jadi amang dainang Bibel pasahaton tuhita mangukapon songon dia do naposo ni Tuhan, songon dia do hita dan nalau tu dia do hita ahado nagabe tujuatta di parung lotta. Jadi disope damang dainang di Bibelon dipatakas do songon dia muse di Batak. Ya, siang buku sada Musa sahat ro di buku pangkapon tajahado disi holan sada de bata nasitong. Jadi hola sada do de bata nasitong imana ditulis di Bibel mulai sian Musa sahat tu pangkapon. Na dipatuduhon diri na tuhita marhite Bibel nang dohot marhite Jesus. Debata patuduhon diri na tujol may ima marhite Bibel marhite Jesus. Debata na saur gabe julma ya jahot tama disi hinasumni gogo ni debata di bagasan Job 12. Debata muse ima sun parbinotuan na ya debata na mar parbinotuan. Lalu muse debata hati goran ni debata ya baru habisuhon ni debata di bagasan Roma 2 ayat 4 baru basa-basa ni debata di bagasan 1 Korintus 2 ayat 70 baru hasesian ni dosa ya ima di bagasan Matius 6 ayat 14 sakap na ngulut di ngulutta baru hasusaon na manaluhon hamatean manotong ya godang do di bagasan Bibelot tahe dipatakas bahwa debata ima debata na mangasi na asirohana tuhita ima debata na marbisuk ima debata na sunbadia. Jadi omma gambaran ni debata
naung dipatakas tu julmay melalui Bibel dohot Jesus. Jadi nung ngatatanda de bata ima de bata na marbisuk, ima de bata na manesa dosa ni julma, ima de bata na makkaholongi julma. Alai damangday nang naniholongan di bagasan Jesus Kristus. Tarsongon suku-sukun na dipasaha ni Pandita si Manukkalit na kinon. Ahado sangka ni si Lucifer. Ahado tujuan ni si Lucifer. Di bagasa pagkatiayon ni si Lucifer duho si Hawa. Ima amanginang naparjolo sa hali si Lucifer ma nasoporsia be tu de bata. Imana mana soporsia be tu de bata. Na manudu de bata ima de bata. Ima de bata na jahat. Ima de bata na so adil. Ido alana masa maparporangan di surga. Ala ni keserakahan ni si Lucifer. Aipe amanginang dukon si Lucifer didabu tu portibion. Berusaha dutong si Lucifer songon dia maibana nalao manarik julmay nalao mambuan bangsoy asalam daw siyan jolo ni bata. Tabereng ma di bagasa sadamu satulu ayat sada sahatro di 5. Imana diduk ni si Lucifer tu debata tu jolmay bahwa debata adong do pena ditabuni hosyak kita. Bahwa debata ima debata naso adil, ima debata nalao mamereng julmay danggabe danggabe tulam dinggan. Jadi omma na dipasaha ni siya. Omma na dipasaha ni tu Lucifer tu julmay tarlumobi ma tu si Hawa. Digabusi ma si Hawa. Ya, idokko tu si Hawa bahwa ya dang nalau gabiaha dang mati hamuan nombolo di pangakamu hau parbinatuan nasitong doho nasoringgan. Alai sarupa mahamu idokon doho taha doho debata boy mamereng nadinggan boy mamereng narua. Omma cara ni sibolis nalau mambuan julmay asalam daw siyan debata asa unang beporsia julmay tu debata. Jadi amang dainang takas nung tatanda Jesusi debata marhite-hite Bibel doho marhite-hite Jesus nung ngaro di portibion. Ang giya manian melalui persiajarah sekolah sabaton. Asa unang behita lilu. Asa unang lilu hita bahwa Jesus debata ima debata nasitong. Ima debata na adil. Jadi molorope akkasidangolot tu hita damang dainang. Dak tagamong behita mandokon bahwa debata dang adil. Debata dang mamasu-masu hita. Debata tamuruki. Debata museta salahon molodong pardangulat tu hita. Molodong akan haci ro tu hita. Ya, alai di bagasa parsiajaron nung ngatabereng nung ngatakasta boto bahwa debata ima debata na sumba dia ima debata na marbisuk ima debata na olo ya na olo mambuan julmay tulam linggan. Jadi omma song parsiajarah sekolah sahabat di hita di bagasa sadarion Tuhan nama ngaramuti hita. Mau lihat ya. Mau lihat ma di amang Pandita Pasaribu na patarakon parsejarah di hari Minggu.
sonari masuk mahita di persejarata selanjutnya. Masuk mahita di persejarata terlanjut ma persejarata di hari Senin. Iman yang dipatorang amang pandita purba. Suku-suku di amang pandita purba. Debatado habadian nasun. Jala di naro hita tu ibana. Na ikon tatapota do ibana na tutu badia. Songon dia do pangatusion on manugu-nugu hita amang pandita. Upasata mimatu amang pandita purba. Mardongan Mauliate. Mauliate mari suku-suku ng pinasaat niya mata pandita si Manukalit. Debatado habadiaon nasun jala dia dinarohi tatu ibana na ikot tatapot do ibana natutu badia. Sungguh dia do pangatusyota manugu-nugu hita. Ulun pasalilata di hari sinenon ima nabadia do debata. Pasajaranon napaingot tod dihita ima dihata badia. Pasajaraton di bagasa seminggu na maruluan may manada debata. Walau tahatai hata badia, wala debatado na punasa, wala debatado na badia di portibion. Habadiaon dada holan hata na somal dibuan dibuan halak di bagasa pakateon siganupari. Olo doi otik situtu na badia humaliang hita. Anggon dangama dokonon. Jala memang sedinata sogati pe hola tubu pe tadi portibion ngadi haliang dosa. Jala magurang pe hita gudang addo mangulahon na sobadia di adopan ni bata. Hari sabati imasada ari nabadia dibilangan ni patikian jala toturo debatai do nabadia alai di bagasan ngulutas di kanupari habadio ni tungdao situtu do idao bahasa ola ni sidungo pehita ola ni si makatai pehita ola ni si marnida pehita gurang akan naso badia taulahon walau di pasejari sian akan nasomal di padomu dohot parang ini debata idot tamadisi ia habadiaon ima ipola sia dia do debatai alai sitong na dia do lapatan ni uju bibel manggobarhon debatai ujung ni habadiaon lapatan na disi ibana sitong maluasian jala sitong na masirang sian hajahaton dohot dosa. Walau hata badion hata jala parange nadao marsirang jala darong hadungon na tudosa. Ay maluhika ibagasa sonarion tunggurang do bahasa amanginang abahama jol matopehita hapat bibir dipehita mangatu si do Tuhani. Hata nase jo tadok jo tapasa dang naga beta pau badi kita sabadia ale setabua do taau do hata ni nata surati lapa monakon akka lomoni rohatta dang tarokkon ido tutubah salah do hira disi dangi ale setarokkon bah mado honon padaging do pe padita pe tong do pe jorma tong do pe molong taulahon do sarong hasalan na taulahon saya ta pamonang do di kita dang ta akui salat makni rokkon mulu tabuat tu tapahobbar tolo pan ni debata tu taring ni panulot ta parangetta tikos jala tuturo dar kaya jumpa na badia di bagasa pakateota songon upamana holong ni debatado holong napita jala na badia holong na manipas maluas yan holong ni roha do sakap na magperbuat di diri sa diri sun parbinotan nai di parbinotoan na badia labatan na dangarong tahi na jahat di bagasan ni na porsero ho di batasun parbinotan na ausura dang na badia ibana toturang sini jalan na ikodo biar
tu ibana. Jadi songoni do memang kita jual masonari molo song pedok ni akan malo molo jual mado na mga rakit kareta mabe kareta dang tolap utuk-utuk ni kareta mamikili na manok pa imana. Alaihi ta hibat gabe sera sahira no malo do hita sa debata. Nang peso di lohod debata do pe nang peso songo dia do betang binoto do peso songo dia partikian ali nga boy ta ta bilang-bilang ini bang sa pikirat da odora maksud ni debata. O pikiran na sobadia do songo. Pikiran-pikiran na mga uto dili sa dili do mo song. Alay mo lo memang natohoro na badia pikirat ta dang saat hali-halita na susipikiran. Nate. Isom sa idokon hinasun gogo ni debata na mga rajay salhunay gogo hagogoon na badia. Rajumi maasura debata nasun hinagogo alay dang na badia. Bolas do di iga pangarajay na jahat jalan na jongir. Holan habadeon di bataro na patuaon hita asa maksitudu maka holong ibana. Ay natuturo ibana sitong siyam mulana sa rodi ujungna. Ido alana buasa habadeon di debata gawe parangin arga di guruhon. Alay bolas jadi do nang habadiaw ni gabe sada siyan parangena na jot dilipehon. Jadi omma memang sada molo ni jami tahun ni pasahat manang na binigi jamita. Habadiaw no di baga sa pangulut ta. Kadang-kadang lupa hita ia debata nga mangulahon natikos na dinggat di baga sa pangulut ta. Barang ini dibata dilipehon. Ada contoh. Molidokon marbagi dinarong di hita di marbagi sialangon onggo hita. Laposon itu hanon ringgas dita marbagi. Ale molidokon musik diparangi molo di pasta pinna ditampar pipi kiri leo pipi kanan inna unang majoba jol madope. Mana dilipehon siap parang ini dibata. Mulai dokon holonganmu donganmu musuh donganmu jolma dagur jutu ho me barmu tu perjahat kan dia dulu bina hida sa perjahat iko bodo holongatta jolma na ban na rumang na rawatu hita odo na nidokna iko boy hita marsi sesados omma parang ini dibata na sunbaria na patuduon na pasahatot hita iko na bodo hita mangyuton parang debata ala debatado na badia. To tarajuma jo sada partikian ditiki si Musa, si Yesaya, si Ezekiel, Daniel, do si Johannes na roto do pon ni debata. Ikon ayro ko si Musa. Ikon harharan na ikubukon na do si Patuna. Ana wala do po debata. Alanya ha ay na badia do debata. Nang songnya kasi Yesaya, si Ezekiel di nama dapat to debata. Debata sun badiado. Jadi idang boy hita roto debata maghite lomoni rohatta lomoni atateta ikotong do mangulahon na sahobar tulomoni rohani debata. Jadi bahado inna nakis suku-suku na mapadi kasi manuk talit debatado na badia nasun jala dinaro hita tu ibana na ikor tatapota do ibana tutu badia. Jadi lapatan na songonon. Boleh hita labata. Molo senama setik kita geleng ada jari songonon. Molo lewa sejolo ni tua batang borang. Ale ko sepedahon satabi amang satabi pun satabi tulang satabi. Sudah ko masatabi lewa. Jala hita labata padalian na tulu magi dapat piak na do hita. Molo song kami ala boru ni silingoringo boru silingoringo na halap. Molo jolo ni silingoringo au gabe boru tidak perlu bagiakku ale molo di jolo ni alarong na boru na marga si barani molo jolo ni si barani hami hula do hami sobaro hami dibayan ale molo di pungan ni purba hami do pesonang
ala hasuta. Sudi anong do partikian na idia hita gabe sangap, idia na so sangap. Idia hita gabe dihormati, idia na hita na menghormati. Sudi anong do partikian na maradok po debata be songoni ido. Molo irokko do debata na baria jadi molo lama katahon, lam madopakon, madapoto debata, tutuma ikot ta persangapi habadion ni debata, unang tabain gabe lomonur hatta, unang araus, unang tali pehon, parangan ni debata na badia. Oma saotik amang padeta sa manukalit, taring ni persejarah dari sinanon, taring ni habadion ni debata, di persejarah ta sa minggu imamana da debata, ima debata na badia. Na tahu iko si sobota jala si jagota habadionna. Debata mamas masuk itu. Toras. Mau lihat tema di Ora. amang pandita purba. Sehingga mahita terus menyembah debata di bagasan ngoluta dan boy hita mengulahon ahana ni bayan ni debata tu hita. Pada sejarah tadi hari Selasa na di patorang amang pandita M. Hutasoid. Suku-sukun di amang pandita M. Hutasoid di sada Korintus 10 ayat 4:1 jala alihonma ganu hata holong dohot debata songon dia do i paherbang pangatusyomu diparangi ni debata molo dihalihon hita hata holong i dohot goarmu sendiri behado sumanni hatorangani menggombarhon dirim. Hupasa matu amang pandita M. Hutasoy mardongan mauliate. Mauliate ma amang pandita nami, pandita Yesi Manukali, na manukun jala patorakon sada Korintus 10 ayat 4 totu ikut jahat tado parjolo songo dia bagas na holong ni debatai. Sada Korintus 10 ayat 4 na labas do haholongani jalana sorta dang na mangiburu haholongoni dang tengah jaladang di paburnang-burnang dirina. Marada situ tudo aholongoni dang na ahut dangolo pangarimason dang di pajujur-jujur na jahat dang las rohana midahagi duhon ala itu tongdo dihalacon hasit tongani saluhut do ditanam rohana saluhut do dihapursiai dihirimi jala di tahun dang naulo salpu haholongani ia panuri rangon pasohoton nado macadi donang akka parhataan parbinoto ape masoho do omma digobarkon olongi olong nasiat debata di parsejarata ima di hari silasaon haholongo do debata iben na hujahanak kaningan yang go debatai kolong sukutudo jala debata parkono kolongido hata na somal dibuan hala Kristen lau manggoparhon diparangi ni debata bolas jadi songoni ala mangihutton aturangan natakas diparangi di bagasan sada Yohanes 4 ayat 2 namadok haholongon do debata dang didok si Yohanes disi nagok holong do debata. Jadi memang haholongon do ang debata. Alai haholongon do debata dada holan
pabahinan na sabing. Holongido parangena. Jadi holongido parangeni di bata. Jala holongido ipolana patuduhon isedo ibana sasitong. Jadi molosongon sahala jolma ditadda par polong di bah. We na burjua ni. We adonga. Adong pabahinan. Jadi holongi marsaur doi manang mardonga tu pabahinan pati tak kolak kata. Asido rohaku waktu sienui nusi akin na ale pabahinan na sorong. Dak songoni na hidup na di sorong. Alai di bata memang par polong jala di bata ma parangi di bagasan. Alai di tonga-tonga ni natorok palak gobaran naside di debata Rosia pangatusion ni holong mangihut jolma na situ tu dilipehon marang dang dinggat. Balik siani ia lapatan ni holongi sitong na di pajongjong sian panadayon ise debatai. Jela akana pina buana patulon dirina marhite-hite atana na disihat. Jadi tung macai jigis anggu parsejarah. Alana nobelga seluhuna olong. Ya. Nak pedidok pangaropan. Aliang go holongon do intina seluhu. Holong ni debata ima holong nasu denggan. Na parangena dileho tu seluhut. Songon na ina jojorna mula hula di hatana madok mian di bagasan ibadah. Jadi holongi mula hula di dok mian di bagasan debata. Alanunga tatadda jala tahapor siai holong ni rohani debata di hita debatado ha holongoni jala halak namia di bagasan ha holongoni ha holongodo debata jala ibana manopahita tumiru rupa. Jadi ala holong itu pahita tumiru rupa ni debata udos pangarahon. Mangihutton hata hebir sada hata natupul madok holongi ima hese. Hataon manggobarhon holong perpadanan ni debata maradok pon jolma manusia. Makakam di bagasani songon hati goran. Nah, jadi holongi akakam doi hati goran. Amuse perlingguman. Marlinggum tu holongi. Amuse tuguni roha. Jala didok muse halabbo. Dagunete halabbo. Tuguroha perlingguman do hati goran. Nah, omma. Jadi marlapatan mutu seluhutna songon hata heber do gorik narobi ima ragam ni gowarni debata. Ya. Jadi gowarni debata manggobarhon holongna. Didok dison Adonai. Mulai Adonai debata ni saluhut. Nah, debata na mangarajai rodi saliling nililingna di bagasan turpuk badan. Nah, jadi saliling nililingna. Nah, omma goharni debata Adonai. Nepedua hum musai Jahuba jire. Halapatan ni Jahuba manata. Nah, Kisah Musa 22 ayat 10 kode 1. Jadi di ujungnya hata mengukap holong ni debata nobalga dipatuduhon marhite mangalehon anak na tupor video. Umma holong nobalga sada holong nobalga ni debata dilehon anak na tuhita makokop por video. Mate bahet tuak kapar dosa. Roma 5 ayat 1.
dua. Sitong na debata boy do manudati silehon-lehon naik tujol ma. Ay inor honni tulus ni holong. Ripas jaladang marpabuat. Debata manongos Yesus tu portion. Asa taruli kita di haluaon. Lau manadda holong naik. Na dipatuduhon marhite-hite hamatian. Pangodion na baik di kita. Boy do di sudah di unang mak. Alay ni holong ni Tuhanin makokop kita pardu. Jadi dangarong maripar si A, si B, si C. Ale sudah do dihokop nasa na olo mangikut ibadah. Jadi Yesus dada holan patu pahon dadan padumo kita do debata namar sirang binen di dosa. Alay akop ni di patuduhon ibana do nang dohot parang ini di bata na sudenggat di bagasan nguluna jala manugu nasa jolma tu ibana Yohanes 1:2 ayat. Jadi songoni amang pandita nami si manukali bahwa ima debata na mar papolong jala holongi di bagasan nguluni debata jala holongi diliot tu kita. Itu Yesus Kristus asa gabe mangulu kita. Itu busian hamatia. Jadi tajak pema holong ni debata. Ay debata do par. Holongi diliot tu kita pe tapat tulhon. Tabiason holongi tu akadonga. Jadi molonga holong be di portibion dangadong be bada. Dangadong beha. Dangadong beha ka ungu-ungu. Dangadong beha ka icak-icak. Dangadong beha gijang ni roha. Ay nunga mangulu debata. Ite holong nabi kita. Jadi mau lihat ma di suku-suku munai amang pandita manukali. Sai debata ama mangaramoti ita galu. Amin. Mau lihat tema di amang pandita Mutasoid na patorakon par sejarata di hari Selasa. Sonari masuk mahita di persejarata di hari Rebo, ima na di patorang amang pandita Tampu Bolon. Suku-sukun di amang pandita Tampu Bolon, patudos ma gobaran di debata na di bagasan sada Musa sada ayat sada. Do sada Musa 2 ayat pitu. Ahado na ni ida di si amang pandita. Ahado maksud na dua kita pon di parsajarata di hari Rebo. Boy di patorang amang pandita Tampu Bolon Sautik Bardongan Mulyate. Shalom di tasaluna damang do dainang pemirsa natoktong ma ringgas menonton Advent Batak Ministry. Horas mati saluhuna. Mulai tema di amang pendeta Yesus manukalit na pasator suku-suku di ita aparitikyo di hari Rabuon. Las rohanami ala nunga di patorang nakaning maritiaka napasona baik di persejar sebelumnya. Suku-suku narot hami aparitikyon na ni pasa ni amang si manukalit ima didok madisi patudu sema gobaran ni debata na di bagian sada Musa sada ayat sada dohot sada Musa 2 ayat pitu ahado na ni idam disi sehubungan dohot debata di bagasan panopau. Menurut aja di buku sada Musa sada ayat sada idok songonon hatani Tuhan di sada Musa sada ayat sada idok mai isi dimula ni mulana ditopa debata langit dohot tanon lalu molota badikodo tapatudos tu sada Musa 2 ayat pitu tidok disi songonon dungi dijadi hot debata Jawa majol mai tabereng madisi
na patuduhon ia karakter ni debata tarida ima ibana panoppa na marhuaso jala ibana sahalak pribadi na patuduhon hajodokanna dohot jolmai ya jono imana do jolmai debata digambar rod di buku sada musa sada ayat sada dimulana di topa debata ima ibana sebagai panoppa na marhuaso jala merdaulat ya di saluhukna na tinopana didokmai debata Elohim jala di buku sada musa 2 ayat ayat pitu di pawoton ia debata Elohim na tadok nak kaningani di pabotohon ma ia ibana debatatai na panoppa hitai masai jonok dada hola jonok alai imana guk pangaramotion bahkan tarida songo dia ibana marsaur langsung dot pernguluan di jonmai na tinopanai nah berikutnya debata sadiri manoppa debata manoppa jolmai dada hola manoppa marhite-hite hatana dirina alai dirina sendiri mabain manggana manoppa jolmai jala omma patuduhon hubungan ni mana masai jonok debata doh jolmai jadi omma tabereng debata dakona manoppa portibion alai debata patuduhon dia karakter di mana na marhuaso na tumimbul sian saluhukna ya jala jonok tuna tinopanai jadi perlu ta ta pawotohon apa letikion bahwa debata marhuaso di salukna pertibi na ditopani mana ya jala adong di tonga-tonga di jonmai jala pribadi ini mana sendiri eh, nama nopa jolmai ibana sendiri manopa jolmai jala ibana sendiri gok di bagasan holongna di bagasan paranguluon karakter ni jolmai jadi di ita nari dalam hidop dainam ahabuna ahaman aku tabereng kesimpulan sia suku-suku ni amang semanukkalit ya jadi kesimpulannya per songo dia dohita ma patudoson gobaran debata ya anu nataida di gobaran debata di sada musa sada ayat sada musa 2 ayat pitu ya debata namar huaso manoppa tumpe mana sada pribadi jala nakolap sada pribadi ale jenok do jolmai alani ido hita di jo sonari asa lam tatad di mana ngailan ni mana tikina ngailan ni mana dirina ngailan ni mana hubungan tu hita songon suak songon ni mahita atabu hita mangalian hubungat ta tikita Maulia tema diamang pandita tampu bolon na patorakon parsejarata di hari Rebo. Sonari masuk maita di parsejarata di hari Kamis. Imana di patorang amang pandita usi nambila. Suku-sukunna di bagasan Matius sada 20 tolu amang pandita. Adong sada guar na sumurung di leon tu Jesus. Buah sama i rikot laho mananda di parangi ni debata. Oras madita salut. Maula tema tuturi tuata, maula tema di awak pendeta manukalit, naung pasahatos suku-sukun di persiajaran hari Kamis. Jadi nunga tabiganakin sian bonana persiajaraton mananda debata. Ya. Jadi di panandayoton asal takas bototo songon dia do gambaran ni debata. Ya.
nabadia do debata, haholongon do debata. Jala songon dia do panopaon tarida haulion ni debata. Sonari suku-sukunna di Kamison persiejarata Immanuel. Immanuel lapatana dongata madebata. Di bugasan Matius sada ayat 23 adong sadagor na sumurong dilehon tu Jesus. Buasa may rikot laho mananda parangin ni debata. Jadi Immanuel ya. Ima gor na dapat kita di Matius sada ayat 27. Walau tajaha ya 27 di dok. Ida hamuma gabe-gabean do namar bajui. Tubuhan anak may bana jala bahena do gorna Immanuel lapatana dongata madebata. Jadi di son perlu persejari Immanuel lapatana dongata madebata. Ya. Jadi jojo itu di bugasan perdalanan yang ngolut songon sadala Kristen masiol do rata lapatan dahon debata manak songon dia do parang ini debata. Jadi molo neng lapatan dahon debata hita tu sahalak naso Kristen sian dia do mulata. Ya. Jadi tentu mulata mai sian Jesus. Jala Jesus ndada holan namang gombar debata alai ibana patuduhon debata sendiri. Mula tajaha di bukasan buku nabadi ya, godang do ayat-ayat na pajojorhon taringot tu Jesus patandahon debata. Contohnya songon di Yohanes 10:4 ayat sia ya. Ahmadidok di Yohanes 10:4 ayat sia. Jadi didok Jesus ma nung nga pola na sa ilele nga orap do tamo lauso ditanda ho do piao ale Pilipus na marnida au marnida amay do buasa madohonon mo patuduhon tu hami amay. Nah jadi songon uluan persejarah di mingguan mananda di bata. Jadi roh suku-sukun ni si Pilipus tu Jesus. Habe si Pilipus nunga nasa ilele ngerap dohot Jesus. Jadi didok si Pilipus mbak. Patuduhon tuhami amai ale Tuhan asa sombu rohanam. Adong sadahagiyat di bugasan ngulu ni si Pilipus asa tumanda debata. Alai didok Jesus nakin namarnida au namarnida amaido. Berarti namananda Jesus mananda amai. Jadi marhita siya no taberang di bugasan persejarah tahun dalam nadumengan laho mananda amai ima jolo mangida mamereng dopak Jesus. Berarti kan cerita persejari hatana songon dia do pambahenana songon dia parangena songon dia holongna. Nakin nga takas di patorang ama pendeta hutasoy taringot tu holongna. Debata per holong ibana sendiri do holong. Jalai ke persejara tadu taringot tu hamatiana na humokop jolma manusia. Asa dilehon dinasida haluan. Jala merhite sian haheheon na tong do botota holong ni debata. Jadi holong dohot asino rohan yamai tunga palatakas do dingolu ni Jesus Kristus anak nai. Jadi molo tasulikit do tutu sian Bibel taringot tungulu ni Jesus adong do dihita gombaran nasikop ya
gambaran na sikop lao patandahon parangen ni Jesus. Ise do ibana sa sitong na. Marhite parsiajaran na Kamison adong opat hatorangan na dilehon Bibel taringot tungulo ni Jesus. Yeah. Naparjolo mo lo taberang siyan buku Mateus. Sa Mateus patandahon Jesus ima Mesias. Mesias naung leleng di parsita rohani alak Yahudi na laho manggonopi hasuri rangot. Napaduahon siyan buku Markus. Si Markus patuduhon Jesus na say mangula. Patuduhon pagkokopon na di bangsona. Ya. Tung namasay sarido Jesus dihalak. Halak pardosa. Jala di patuduhon Jesus do dibugasan panguluan na napangoloy do mana disakap niyamana. Napatuluhon si Lukas, di buku Lukas, patuduhon, songon dia pakilalaan ni Jesus, dohot parange, hasomalana, natung masay denggan. Jadi mula nagtaberang parangena tajama buku Lukas. Songon dia dohot denggan basana. Jadi didok si panurat di buku Lukason bana disurat pe bukon asa namanogiho kita do asalam marhaposan hita tuiban. Napapatan ni Johannes. Di buku Johannes patuduhon Yesus ima anak ni debata na saor gabe jolma. Jalan marhite persiajaranon di jauh hita asa porsia hita tu Yesus. Marparsauran hita do tibana jala tinggal hita di bogasan ibana. Jala Yesus na marparsauran do akan naposoma iman na paimbaruhon ngolu ni partondiota. Memang di naopat buku di pada naimbaruhon ganup panurat manuraton hombartu na binolus na sida na niida na sida do na binege na sida. Jala suraton iman na laho pabagason panandaot asa tung takas ya. Dinalaho pasikopon ragam ni pamikiran ni hajorma. Asa molo nunga takas sikop panandayota dangadong be dihita keragu-raguan. Jadi ida bana disukuton nakin marhite suku-sukun na pinasan ni amak pandita si Manukalit ya. Taringot tu Gor Immanuel ya. Di Gor Immanuel nakin na disukuton dibuka sa Matius 23 bahasa perlu ya. Buasa maperlui dibugasan nguluta lamananda parange ni debata. Ida hamuma gabe-gabean do na marbaji. Tubuan anak may bana. Ijala bahenon do guarna Immanuel lapatan na dongat tama debata. Marhita siya non berengot tama tutu di persiajaran Ari Kamison ido lausidon nagabe ulwon ya Immanuel. Sada gor na tung masayuli gor na sumurung di halak Kristen ima Immanuel. Aha do haroa parangen na pinatudo ni Immanuel di ngulo ni debata. Mula tajaha di Matius 20. Ay idama say na dong anak ko doho ganupari rasi rasa ro ajal ni hasiangan. So ngoni matutu lapatan ni Immanuel ya Jesus Immanuel dongat tama debata. Ya. Debata rap dohot hita mandongani hita ganupari.
Saina dong anakku doho ganupari rasi rasaro ajalni hasyanganan. Songoni mata kasna pandongan ini debata di hata Immanuel. Donganana hita ganupari ganuborngin rasi rasaro ajalni hasyanganan. Ya. Jadi malo Jesus sudah ngata arian do borngin isebe alota. Ya. Jala marhite sianon patuduhon parangen ni debata. Na manguduti persejarah na pinasa ni pandita utasoy nakin parholong ya. Parange holong na pinatudo ni bata. Parange parasi rohaon dohot pandonganion na dihita. Jadi ikon dohita terus marsiajar sian hata ni debata. Ya. Asalam tumakas panandayota di ibana. Songon dia do balgani holong ni debata dihita. Ya. Marhite panandayota di debata. Doho pangutusyata di hata Immanuel. Dang na donganan ni debata hita anggo soala ni holong na sumurong. Ala ni, di hita amanginang, di dia pehita maringanan, na mambege persiajaran on, na tumangihon hata ni debata, tapuji maibana debata. Ala ni pambahenan na sumurong, ala ni holong na naong mambasa-basahon anak na Jesus Kristus lihita. Songoni asini rohana nang gabe daging Jesus. Gabe mian di tonga-tonga ni hiton. Ima Immanuel dongat madebata. Jadi saya iman ang dohotang yak tadi dongani debata mahita arian dohot borngin gano pari ganop taon sa leleng ni leleng na. Lam tumakas matutu panandayota na alana songat persiajarat uduni persiajarata mima mananda debata ya. Jadi saya lam tumakas sama panandayota di ibana di nalaho mananda debata dohot anakna Jesus Kristus ido hangoluan sisa leleng ni lelengna. Jadi sayang giat matutu marhite persejaranon tapak kilalahon di perdalanan ni ngolutta narap mardalan dohita doho debata ima Immanuel. Sungni masa namang say di pasu-pasu Tuhan mahita naung manangihon hata ni debata mauliatem. Mauliate ma amang pandita usinambela na patoratkon parsajarata di hari Kamis. Sandari tabegema rimpunan di bagasan saminggon ima na pinasahat amang pandita BM Sitohang. Hupasat kami matu amang pandita Sitohang mardongan mauliate. Mauliate matutu tapasahat tua mata pardenggan basai ala disudi denggan dot holong rohana di hitaganu lungobi di tikion nunga tolo hasita saluhut ima di pasajarata pasajara sikola sahabat basa batak di triulat duaon sahat kita tu pangaripunan ni pasajara di hamu damang dok dainang nani holongan di bagasat tu hatta Yesus molo taparate ate hodo ima aka persiajaran naung di pasaha niaka perhaladoni Tuhani aka paditat tanakaning nunga tung macai uli jala tung macai takas saluhut persiajarani mulai sian napamuhai satu nama pangaripunan non manada debata molo tamereng do di pangaripunan persiajaran apala di minggon totu sahali macai las dorohata nunga di pabotoho tututu hita songo dia do ruhu ni nalau manada debata nakaning nunga di dok sada gobaran natorang
taringot debata boy do taboto jalata bereng takas marhite hatana badia marhite hatorangan na siya bibili. Dumina kaning nunga di paboto hotu hita marite paritata taringot tu habadiaon na siya debata di bagasan pakatayon. Taringot tu panopaon. Taringot tu haholongon marang na holong na suatu dosa ni. Lumobi na kaning di patolhas amata padita do tu hita idok Immanuel debata madongan hita. Sonari di jo debata do bang sona bahen sitidangi di parangena. Alai dinalaho mangulahoni na ikot jumolo doina tadaot taibana di ngoluta. Dalan na rumenggan lau manadebana tohot torang molo pesi malolong ni hajol maut tanah berdosaon jot tarjepol manadanalan na debadia jalan na sudenggan ima mangaluli bana marhite-hite hatana bibel. Jala diruti musia di sosial hatorangan na ni suratom ni naposona Sister White di dok taringot tu manada debata. Idok di si nasa holong ni debata na di lehon marsudut-sudut marhite-hite rohani jolma saluhut mata mual halabohon na mamolus di bagasan rohani jolma. Tudos may songon aek na met molo di paturos dohot laut na suhasuhatan songon holong ni debata na so martopi dang tapa jojor ni dilay dang tapa jojor ni dilay dang targobarhon ni pitoloti tamado rajuman muiganu ari di bagasang ngulum marsi tutuma manulikiti bibel lau manaday. Alana morodang marsi tutu hita manada debata marhite bibel olo do hita mungkin sipata gabe ragu manang na gabe songon na samar-samar manada ise debata. Alani di bagasan pasejarah tahun idok do disi sian mula di panopaon nunga ditahi debata pertalian nasol hot dot hita. Jadi mata ingot sian mula di panopaon ditahi debata do pertalian na sol hot dot hita. Molo pe pangatusota di parangena gabe ipolasian pengujunan ni simbolis di patuduhot debatado dirina dohot torang marhite-hite hata. Jadi di damang do dainang nanyang olongan di bahasa Yesus terlumobi di sudi aka nama naksihon siaran Advent batak ministrio. Taingok ma totong mahita manada di bata marhite nau na perjolo ima Bibel. Tasulikite mahatani Tuhan marite Bibel asa torang jalalam takas tatada debata panopa parholong nabadia jalan atau tomian di rohata di bahasa nguluta siganupari. Tung udur hita, so tung dau hita sian tuhata sian debata nataha holong. Songon ayat panipuli nanek hijahotku dihita apala di tikion ima ujahama isada Petrus sada ayat 10 satu ayat 15 diro songono dibaheni hoho sihamuma rohamuna torang ma rohamuna sadok makirim mahamu dia sini roha na terbuat Tuhamu di hapapataro ni Yesus Kristus di ayat 14 songo danak si panguloi mahamu unang mapai huti-hutamu be sakap-sakap ni roha ujuni haotomuna na julu di ayat 15 alai mangihutun na badiai nama hamu dohot mahamu gabe badia dinasa
parangem. Jadi songoni masaha ni pangaripunan ni pasajarata apala di opason. Sa itu hatta mamasu-masu hita saduhut. Hupa saat mau marhite mardok mauliate. Mauliate ma di Amen. amang pandita Sitohang dapat torakon parsejarata sekaligus rimpunan di bagasan semingguan. Sonari tatutup ma parsejarata tapangido ma hari ini amang pandita Purba tangiang panipuli. Tapasada matata matang yang mahita. Alay Tuhan jauh pada batangan nami nama bangso di Banua Gijang madok malay hami Tuhan di pertikian na ulihon di lehokori hami hikkan na ringgan hikkan na lehe Tuhan di nalaho parsiajara sekolah sahabat na paduahon manada de bata siangge ma Tuhan pasyajaran nang hupat sejarah hami jalan nang huparade hami gabe boyo Tuhan bohal di parngulon nami bohal di partodion nami dinalau manomo harom na paduhalihon. Ramoti pasu-pasu amang padita pasaribu amang padita tapubolon amang padita hutasoit amang padita sinambela amang padita sihota sitohang amang padita simanukali nang soni na poson padita pulba sanggiat pangaramotemo Tuhan nagabe paso-paso di hami, di na mangulahon tohonan nami, di na gabi parhaladon ni ruas mo Tuhan. Sehingga paso-paso sude Tuhan, nasa na hupasita hami, salapotan, songon pinagunon nami, na nasiyan ho Tuhan di bagasa parngulon nami, partikenon, rodi sa nilileng na Tuhan. Upasa tami tu sude Tuhan, nasa tikiro pikiran nami darupamu, sehingga ma Tuhan boy hami, mangulu sa guru tulomani roham. Pasat tami tangyang namion, hola mangasahon buwan ni anakmu, Jesus Kristus, nung mati humukop kami. Amen. Mauliate ma di amang pandita Purba bain tangyang panipuli di parsajarata. Tuhita amang dainang hami mandok mauliate tuhita salutna. Di dia pehita maringanan na terus mangihuton Advent Batak Ministry. Saya anggia ma debata mamasu-masu hita saluhutna. Dan unang lupa hita. Amang dainang man like, subscribe, dohon membagi tu akka dongatta. Tarungobi mulai tegodang ma tu naposin Tuhan. Amang pandita Pasaribu, amang pandita Tampubolon, amang pandita Sinambela, amang pandita Purba, amang pandita Sitohang, dohot amang pandita hutasoit. Mulai tegodang amang pandita. Mauliate. Songan hupasa tami matu amang pandita Purba. Upasa panipuli di parsajarata di Patikenon. Dakka ani arirang peak di tongani onan. Badat pena masirang aletodita marsibonggoman. Hemat Tutu. Horbo ni sibuhuan ditabaton di sitapongan. Jupat tama na niduluan jala jupa na jinalahan. hemat Tutu. Bupatuluhali eme ni sibolon para saran ni siborok. Say horas mahitaon laos de batama na mga rorot kita. Horas malita. hemat itu horas. Oh, sorak. Semula nang markuling pandita tu soit. Kalau majahat. Horas malita salutna. Ya kalah horas mak. Jauh. Tuhan memberkati. Sampai ketemu di Pekanbaru.